So hi all of you. Quickly, I'm going to show you the gifts that I'll be, giving for the wedding gifts that I've just bought for the newlyweds. So we have a wedding function to attend. जैसे मैंने सुबह को आपको बताया था, तो वही वेडिंग फंक्शन हम अब कुछ ही देर में निकलने वाले हैं, ड्रेस वेस पहन के. It's just that I wanted to show you what I actually bought for the newlywed. So a quick video. So yeah, so I basically bought some stainless steel items for the newlywed, because the point is कि ये लोग नई शादी कर रहे हैं, newlywed couple है, and they'll probably be moving from one place to the other. So when they are setting up their house, when you are setting up your house as a newlywed couple, you would need all these kitchen items. I think personally, setting up the kitchen is very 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 difficult and needs a lot of time and needs a lot of patience and investment also. So when I actually sat and thought कि मुझे क्या देना चाहिए, तो I basically visited a lot of shops. I kind of visited Chandani Pearls and tried to find out if there's anything good. Then I went to Titan Watch showroom. I tried to find out if there's anything good. फिर मैं बैग्स की भी दुकान में गई थी. लावी का एक शोरूम है हमारे घर के बगल में, और सिटी सेंटर में, मार्केट में बेसिकली एक VIP का शोरूम भी है, वहाँ से हम लोग बैग्स खरीदते हैं. So जब मैंने when I went there and I was trying to understand what kind of things I could buy as per my budget, मैंने देखा कि बैग्स देने से, वॉच देने से, ये सारा लग्जरी आइटम देने से better है I give them something which can actually help them as a newlywed to set up their house. Now kitchen, because kitchen is a very essential part, and we have a Prestige exclusive showroom very nearby our place. So I went there and I quickly bought some Prestige ka saman which would actually help the newlywed with their kitchen. So because I've just started vlogging, so I'm just trying to show you कि मैं क्या क्या लाई हूँ. Yeah, so I'll just show you this. So yeah, so this is one kadhai that I have bought, है ना. So इसमें basically there are three things in this, right? There's a kadhai, there's a tawa, and there's a saucepan, right? So this is the kadhai, as I can just show you. So this happens to be the lid. This is the lid. I'm not taking off the covers because again it will be very hard for me to kind of put them in, because I'm running out of time. मुझे भागना है शादी के शादी attend करने के लिए. So I'm just giving you a very brief preview. This is the lid and this is the kadhai, right? So as you can see, it's kind of written over here, like this is a low oil healthy cooking thick gauge tri-ply body. So जब मैं दुकान में गई खरीदने के लिए, they were emphasizing on this word tri-ply. What is tri-ply? They are trying to say कि Prestige में this particular item of Prestige, the steel is very thick, it's very dense. So what happens is कि यहाँ पे खाना आपका जल नहीं जाएगा. And again the best part is you have a warranty of like 15 years warranty. So when I'm gifting them this, they can actually be rest assured 15 साल तक और शायद इस टाइप का खरीदना नहीं. So ये basically 2.5 liters का है. I'll just see, it's 2.1 liter. तो I think more or less 3-4 जन का खाना इसमें बन सकता है, right? It's quite feasible. Look at it guys, isn't this beautiful? एकदम स्टेनलेस स्टील का, बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड. Look at it. Can you see this? It's very hard, very hard. You also get a lid. पहले ज़माने में जो होता था, मुझे पता है किचन में हमारे पास कढ़ाई होती थी, उसका लिड नहीं होता था. वो प्रेस्टीज की बहुत अच्छी बात है, और मुझे लगता है मॉडर्न किचन सेट्स में वी गेट लिड्स ऑल्सो. दिस इज़ ब्यूटीफुल, जस्ट लुक एट दिस. बहुत सॉलिड, बहुत हार्ड है. सो अभी आप खाना बनाते बनाते जाके वीडियो बनाओ, मूवी देखो, टीवी देखो, खाना आपका जलेगा नहीं. So anyways, this is how it is. Okay. Let me show you the next thing, which is this. Right, this is beautiful, isn't that so? I'll just take it out. Yeah. So again the same thing. So again और बहुत अच्छी बात है is for this particular tawa and these products is you can use them on gas, you can also use them on induction top.
सो अलग से झंझट नहीं रहेगा टू बाई दूसरे आइटम्स, इंडक्शन टॉप के लिए अलग से वेसल्स खरीदना और इसके लिए यूटेंसिल अलग से खरीदना, दैट थिंग वोंट बी देयर. सो दिस इज हाउ इट इज. सो इफ यू कैन लुक एट दिस, यू हैव द तावा एंड इट्स वेरी हार्ड है, बहुत, ट्रस्ट मी, बहुत हार्ड है. इससे अगर आप किसी को ऐसे करके करोगे ना, सो उसकी तो खैर नहीं, आई गेस. सो जस्ट किडिंग, जस्ट जोकिंग. सो या इट्स वेरी हार्ड. अगेन 15-year वारंटी है, बट बहुत थिक है. ट्राई प्लाई इज व्हाट दे आर ट्राइंग टू से, ट्राई प्लाई बॉडी. ओके, सेकेंड वन. इसमें आप कढ़ाई में आप चिकन वगैरह, सब्जी वगैरह बना सकते हो, मछली का करी भी बना सकते हो, मशरूम, पनीर एंड ऑल ऑफ दैट. इसमें इन दिस पर्टिकुलर तावा आई थिंक पराठे, ऑल द फ्राइंग योर फिश, frying your paneer thecha banana, and sometimes we also fry the masalas, right? We fry the solid masalas to make a powder. वो भी आप कर सकते हो इसमें. Okay, this is the third thing. As you can see, right? If I can just open this, yeah, this is noodle boiling. That's it, right? So इसमें you can do all the boiling thing. Noodles boil कर सकते हो, eggs boil कर सकते हो, चाय बना सकते हो. एंड आई हैव पर्सनली यूज दिस काइंड ऑफ बेसल्स. इसमें ना दाग टिकता है और ज़्यादा झाग भी नहीं लगता है इसको, मतलब ज़्यादा साबुन और सोप नहीं लगता है टू क्लीन दिस. बेस्ट पार्ट इज ये जलता नहीं है और इसमें दाग नहीं रहता है. मोस्ट ऑफ द टाइम्स अगर आप देखोगे ना, जो आप नॉर्मल यूटेंसिल्स यूज़ करते हो चाय बना रहे, तो वो एक चाय का कोटिंग हो जाता है. एंड it's very stubborn, that coating is very stubborn. बहुत ज़िद्दी दाग होता है, वो जाता ही नहीं है. इन सारे यूटेंसिल्स में you won't have that, right? So yeah, so I think I've kind of given them most of the things which can actually help them setting up their kitchen to a certain extent, maybe. Yeah. So right, बस ये दिखाना था आपको. So finally, let me just put all of these inside. Yeah, until then, yes, so I'll get ready, I'll quickly get ready, and then I'll take the car, and we are going. बहुत सारे लोग जा रहे हैं एक्चुअली, 5-6 जन फ्रॉम सेम फैमिली भी आ गए. मौसी जा रही है, मम्मी जा रही है, मौसी जा रही है, मामी जा रही है, and some of the cousins also. And yeah, that's how it is. So I hope you liked it. So now the whole pricing that I got, I'll not mention about the price, yeah, because it's a gift item, but this is really good, it's worth it. मतलब अगर आप मुझसे पूछोगे, आप भी comment करके बस बता सकते हो, when you have to gift something for the newlywed couple, what are the kind of things that you would prefer. जैसे I always prefer giving them something that can help them with their household, right? Could be a tablecloth, could be an electric kettle, could be a pressure cooker, could be a multi-purpose cooker, could be some decorative items, could be bed sheets, could be curtains. क्योंकि what happens is कि इससे ये चीज़ें ना हमको खरीदने का मन नहीं करता है, राइट? हमको लगता है कि यार पैसे बर्बाद हो रहे हैं. तो ये अगर गिफ्ट में मिल जाए और अच्छी क्वालिटी का गिफ्ट में मिल जाए, आई थिंक दैट्स ग्रेट. ठीक है, चलो, बाय देन, बाय बाय.